Дьокуускайга иккис ГРЭС тутуллуутугар үлэлэһэр дьон ахсаанын элбэтиэхтэрэ. Билигин икки сменанан 320 киһи 46 техника үлэлиир. Восток энергетическэй систиэмэлэрэ тэрилтэ генеральнай директорын солбуйааччы эппитинэн, бу күҥҥэ графиктан хаалыы бар. Бу төрүөтүнэн намыһах температуратыттан үлэ бытаарыыта буолар. Онон быдан көдьүүстээх график оҥордулар, үлэһит ахсаанын 500 киһиэхэ тиэрдэр былааннаахтар. Кулун тутар алтыс күнүгэр дойду президенэ Владимир Путин бэйэтин уонна Дмитрий Медведев хамнастарын 10% аҕыйатар туһунан ыйаахха илии баттаабыта. Манна олоҕуран министрдэр, генеральный прокурор, федеральнай структуралар салайааччылара хамнастара уонна бириэмийэлэрэ 10 бырыһынан аччыахтаах. Маны сэргэ бу спиэккэ ыам ыйын маҥнайгы күнүттэн президент дьаһалтатын Бырабыыталыстыба аппаратын счетнай палата үлэһиттэрэ эмиэ киириэхтээхтэр. Регионнарга эмиэ ити бачыымы өйөөн эрэллэр. Саха сирэ эмиэ манна кыттыһыаҕа, сотору кэминэн государственнай былаас хамнаһын фондатын кыччатыахтара. Маны таһынан быйыл мебель уонна оргтехника атыылаһар бобулунна, командировкалар ахсааннарын көҕүрэттилэр. Кулун тутар 15 күнүгэр сэттэ оройуоҥҥа болдьоҕун иннинэ баһылыгы талыахтара, мантан үһүгэр улуус баһылыгын. Маныаха Сунтаарга болдьоҕун иннинэ бэлэмнэнии хааммытын Ольга Захарова кэпсиир. Сунтаардар быыбар балаһыанньатыгар олорбуппут ыраатта. Кэнники икки сылга бэһис төгүлүн суолталаах тэрээһиҥҥэ кыттабыт. Кырдьыга дьон сылайа да быһыытыйан болдьоҕун иннинэ ыытыллар улуус баһылыгын быыбара уу нуураллык дьалхаана иирсээнэ суоҕун сөҕөллөрүн ааһан сөбүлээтилэр. Отаһын быыбардаан кэлбиппит. Ама маннык чуумпу быыбар буолбутун мин билбэккэ дьаам. Эбэһэт барабын быыбар. Бары быыбарга түмсүүлээх буолуоҕайым диэн ыҥырабын. Аҕыйах быыбардааччылаах ыраах сытар сирдэргэ эрдэ куоластааһын түмүктэннэ. Билигин учаастактарга быыбар күн барар-кэлэр былааннаахтар куоластааһыннара салҕанар. Баһылык быыбарыгартан үс киһи бэйэтин баҕа санаатын биллэрэннэр, кинилэр бэйэлэрин хайыланньаларын биэрбиттэрэ. Бу үс киһи күн бүгүн ыарыллартан бу устуммаккалар игин бу регистрацияны ааһаннар бу быыбар хампаанньатыгар кинилэр билигин үөлэһэ сылдьаллар. Быыбардыр участоктарбыт биһиэнэ 31 участок улуус үрдүнэн. Бу участоктарга барыта 200-тэн тахха уйук чилиэннэрэ манна бэйэлэрин үлэлиэхтэрэ, хамныахтара. Оттон быыбардар салҕаналлар. Аны күһүн улуус уон нэһилиэгэр баһылыктары уонна депутаттары быыбардыахпыт. Кандидаттары сүүмэрдиир праймерстар муус устартан саҕаланаллар. Ольга Захарова, Николай Петров, Саха телевидениетэ, Сунтаар улууһа. Үүтү соҕотуопкалааһын туруга уонна ыһыы үлэтигэр бэлэмнэнии. Тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ селектор нөҥүө ыыппыт мунньаҕар ити икки сүрүн боппуруоһу дьүүллэстилэр. Ол курдук бу саас республика үрдүнэн 47 300-тэн тахса гаас сиргэ бурдук ыһыллыаҕа. Барыта 300 мөлүйүөн солкуобайтан тахса суумма ыһыы үлэтигэр ороскуоттаныаҕа, ол иһигэр 125 мөлүйүөнэ субсидия быһыытынан. Государствоттан көмө үбүлээһин сиэмэ атылаһыытыгар техниканы булунууга уонна уоҕурдуунан хааччыллыыга көрүллэр. Маныаха кризиһи утары миэрэлэргэ олоҕуран туһана министиэрсэ субсидияны биэрии саҥа механизмын оҥордо. Билигин кредит ыларга улахан бырыһыан наһаа үрдээтэ уонна өр баайы процедуралаахтар бааннар көрөллөрө ол иһин буоллаҕына кинилэр төлөбүр хаччы сатаан привлекайдаабаттарын биһиги договор намерение аҕаллахтарына ол объемнартан биһи возмещайдыыбыт. Субсидия араас ставкалардаах онно буллаҕына стопроцентное возмещение суох субсидия именно бырыһыаннаах сиэмэ оҕуһун Удобрение кинемия 15 бырыһыҥылытар. Так, техника кине 95 бырыһыҥылытыр. Мэҥэ Хаҥалас Нөөрүктээйи нэһилиэгин олохтоохторо Колесовтар дьиэ кэргэнэ кэтэх хаһаайыстыба тэринэн үгүс сүөһүнү, сылгыны көрөн-истэн олороллор. Кинилэргэ биһиги устар бөлөхпүт сырытта. Ыал аҕа баһылыга Семен Колесов өр сылларга совхозка тырахтарыыһынан үлэлээн, кэлин пенсия тахсан баран сүөһү иитиитинэн дьарыктанан, билигин 70-тан тахса сүөһүнү манна эбии сылгыны көрөн-истэн олороллор. Семен бэйэтэ иккис группалаах инбэлиит, ол да буоллар үлэттэн чаҕыйбакка сарсыарда эрдэ туран күнүн хотон көрүүтүттэн саҕалыыр. Ынахтарын бэйэм оҕолорум курдуктар диир, кимнээҕэр да өйдөөх дьоннор диэн ааттаан, таптаан бүөбэйдиир. Ийэм аах сүөһү биэрбиттэрэ онтугайым бу бачча буолла бу күүсчэкэ сүөһү. Мин төрөөтөхпүнэ сүүсчэкэ буолара буолуо. Сүөһү кэлэ турар онно хайдах оҕолорум диэн ааттыыбын. Быйыл үс хотонунан барыта 70-тан тахса сүөһүнү кыстаттылар. Эбии 17 саҥа төрүөхтэнэн хаһаайыстыбалара кэҥиир. Өссө да сүүрбэ ынах төрөөрү турар. Бу маннык улахан хаһаайыстыбаны көрөргө кырдьаҕас дьон элбэх ыарахаттары көрсөллөр. Оттуур ходуһа тиийбэт буолан, отторун эбии атыылаһан сыл тахсаллар. Дьэ биэрдээни биэрэр сүөһү барахсан. Бэйэм тугум сүөһү быһыла, ол абааһы. Аймахтара дииллэр даҕаны да мин оҕолорбун абааһы аймахтара диэбэппин. Үтүө дьон, өйдөөх буолар да сүөһү үйэ диэн өлөрөр. Билиҥҥи үгүс дьон сүөһү иитиититтэн аккаастанар кэмнэригэр Колесовтар курдук элбэх сүөһүнү көрөн-истэн, тыа хаһаайыстыбатын тутан олорор дьоҥҥо бырабыыталыстыба өттүттэн өйөбүл, күүс-көмө наадатын олохтоох дьаһалта специалиһа Семен Тимофеев эттэ. Урукку кэмҥэ сири лаппа биирдии подсобнай хаһаайыстыбанан, национальнай хаһаайыстыбанан өлбүт уҥатан көспүттэрэ. Ол билигин саҥа тэрээһиннэ хаһаайыстыбаларга уонна саҥа иитэр хаһаайыстыбаларга улахан мэһэйдэри, моһуктары биллэрдэ. Сүүсчэкэ ынах сүөһү биирдэ баар буолбат, бу үгүс кэмнээх көрүү-истии дьаныардаах үлэ түмүгэр хаһаайыстыба кэҥиир. Маныаха барыта биир киһи санныгар турара күүстээх санааны ирдиир. Хотон үлэтэ киһи таах кыайар үлэтэ диэбэккин, көрүүтэ-истиитэ элбэҕи эрэйэр. Бу курдук ил бааччы тэринэн олорор ыалга сылдьан үлэ күүһэ манна күөстүү оргуйарын көрдүбүт. Колесовтар дьиэ кэргэн маннык бэйэ оҥорон таһаарар продукциянан дьарыктанан, нэһилиэк дьонун хааччыйан олороллоро кэрэхсэбиллээх. Гульнара Лукманова, Николай Афанасьев, Саха телевидениетэ, Мэҥэ Хаҥалас. Республикаҕа доруобуйа харыстабылын салаатыгар кадр тиийбэтэ бэлиэтэнэр. Бүгүн Дьокуускайга ХИФУ медицинскэй институтун бүтэрэр специалистары үлэ миэстэтинэн хааччыйыы хамыыһыйатын мунньаҕа буолла. Манна бэлиэтээбиттэринэн билигин республика үрдүнэн медицина кииннэригэр балыыһаларга кадрдары ылыыга 600 сайаапка түһэн турар. Онтон университеты 206 специалист бүтэрэр. Сыллата бу хамыыһыйа үөрэхтээх дьону үлэ миэстэтинэн хааччыйыыттан саҕалаан улуустарга тиийэн олохсуйууларын кэтиир хонтуруоллуур. Билигин быраастары хоту уонна Арктика оройуоннарыгар үлэҕэ ыытар сорук турар. Маныаха эдэр дьону өйүүр үлэҕэ көҕүлүүр араас программалар олоххо киирдилэр. Бүгүҥҥү күҥҥэ биһиэхэ Анаабыр балыыһатыгар узкий специальностар тиийбэттэр. Ол иһин бу бүгүн кэлэммит ну, министерствобут уонна бу мединститут хылаайы ыытар мероприятиетыгар бу распределение кэлэммит специалистары көрдүүр диэбит. Бүгүн аан дойду үрдүнэн бүөр күнэ бэлиэтэнэр. Бу күн кулун тутар иккис чэппиэригэр түбэһэр быйыл бу даата онус төгүлүн ааҕыллар. Саха сиригэр бу кэнники уонча сылга ыалдьар киһи ахсаана элбээн улахан кыһалҕа үөскүү сылдьыбыта. Билигин Дьокуускайга эбии диализнай киин арыллан ыарыһах дьон туһааннаах медицинскэй өҥөнү толору ылар буолла. Ньургуяна Егорова кэпсиир. Былырыын «Диалог» диэн диализнай киин арыллыаҕыттан республика үрдүнэн бу диализка наадыйааччы ыарыһахха уочарат суох буолла. Манна 34 аппаратынан тэҥинэн күҥҥэ ортотунан 102 киһи эмтэниини ааһар. Бу күҥҥэ республика үрдүнэн учуокка турааччы киһи ахсаана сүүстэн тахса. Онтон Нерюнгрига, Мирнэйгэ уонна Дьокуускайга баар үс киин иһинэн 204 ыарыһах ааһар. Аграфена Игнатьева 2013 сылга уопсай туруга эмискэ мөлтөөн анализ туттарбыт. Түөттэн анализ туттарбытым спасибо маччы, ону туду көрдөрбөтөҕө. Диабет с исходом ХПН диэн турарбыттара сосуды слиплись 34-пер инвалидностька барбытым рак ырынан ыйдьаммын. Наар оннук эмке-томка сылдьыбытым. Бессрочно иккис группалаах инвалидностаах этим. Радиационное облучение полностью ылбытым. Блин, операбельный диэн. Вот. Оннук ол буолан быыһанан тыыннаах ордоммун оҕолорбун лаатын оҕолорум кыраларыгар буоллаҕа дии. Ордон бараммын аны бу диабеттан бу буолан хааллым. Ону бу сыантара аһыллыбытыгар наһаа махтанабын. Адьаха махталым улахан онно. Это что было? Та сылдьыбытым ыраатта. Биһиэхэ хаамай наадалаах аппарааппыт Диализнай сулууспа Саха сиригэр 1992 сыллаахтан үлэлиир. Бу кэнники сылларга ыарыһах ахсаана элбээн, миэстэ тиийбэт кыһалҕата турбута. Маныаха доруобуйа харыстабылын министиэристибэтэ туһааннаах үлэ ыытан, государство уонна чааһынай бизнес ситимнэһиитин түмүгэр былырыын субу диализнай киин үлэҕэ киирбитэ. Билиҥҥи кэмҥэ инники күөҥҥэ сылдьар Бибраун диэн немецкэй фирма аппараттара тураллар. Нефрологтар бүөр ыарыытын бүтэһик стадия тиийдэҕинэ биирдэ биллэрэр диэн этэллэр. Бүөр хомойуох иһин ыарыытын биллэрбэт. Бырааска көрдөрөн, анализ туттаран киһи случайно эрэ билиэн сөп. Холобура, элбэх баҕайы бүөр ыарыыта ити медосмотрга, диспансеризация кэмигэр, призывной комиссияҕа ити эдэр эдэр ыччаттар анализ туттарар туттаран бараннар, ол онно биирдэ случайно биллэн хаалар. Онон ыарыыны эрдэтинэ сэрэтиэххэ сөп. Маныаха туһаайыллыбыт бүөр күнүн бүгүн 154 государство бэлиэтиир. Нюргана Егорова, Иван Семенов, Саха телевидениета, Дьокуускай. Бүгүҥҥүттэн Дьокуускай уонна Хоту сир үөрэнээччилэригэр предметтэринэн Олимпиада саҕаланна. Киин үрдүкү үөрэхтэригэр тус сыаллаах миэстэҕэ киириигэ бастакы олук буолар тэрээһин быйыл онус төгүлүн ыытыллар. Олимпиадаҕа биһи корреспондеммыт Екатерина Аммосова сырытта. Киин үрдүк үөрэх студена буоларга дьулуһар тыһыынчаттан тахса оҕо Олимпиадаҕа билиитин-көрүүтүн тургутар. Дьокуускайдааҕы техническэй лицейтэн 24 оҕо уустук сорудаҕы толордо. Сорохтор медицинскэйгэ туттараллар. Онтон сорохтор техническайга. Биһи оскуолатыгар үчүгэй бэлэмнээбиттэр, ол иһин нормальный. Бары бэлэмнэммиппит иһин. Предметтеринэн олимпиада аан бастаан 2006 сыллаахха ыытыллан турар. Онуоха билии-көрүү тургутуутун түмүгүнэн 2000-тан тахса оҕо тус сыаллаах миэстэҕэ хапсан соҕуруу куораттарга үөрэммитэ. Быйыл олимпиаданы ыытыы тиһигэ биллэрдик уларыйда. Өскөтүн урут сорудаҕы туйгуннук толорбуттар үөрэххэ быһа киирэр буоллахтарына, быйыл өссө кэлим экзамены ситиһиилээхтик туттарыы быһаарар суолталанна. Это предварительный, как бы сказать, этап, когда на каждое место целевое будет отобрано по 4 человека. И уже только в июне по результатам ЕГЭ определится тот один из четырех, который поедет обучаться за пределы республики. Олимпиаданы ыытыы тиһигэ эмиэ саҥардылынна. Эдэр дьоҥҥо табыгастаах буоллун диэн бу сырыыга салаа-салаанан наардаан биэрдилэр. Даҕатан эттэххэ, быйылгы Олимпиадаҕа биэһинтэн тахса идэ хайысхата аттарыллыбыт. Холобура диэн эттэххэ, гуманитарное направление, промышленное направлениенан үс специальноһы талыан сөп. Ол үс специальноһын үс атын-атын үрдүк үөрэх кыһатыгар талыан сөп, эбэтэр барытын биир үрдүк үөрэх кыһатыгар үс специальноһын талар. Уонна ол специальностарыгар икки экзамени толорор. Элбэх үөрэнээччи тэрээһиҥҥэ кытыннын диэн быйыл Олимпиада түөрт сиргэ киининэн ыытыллар. Хоту сир оҕолорун Дьокуускайга түмэн кинилэри Бэс Чагда профилакторийга олохтоотулар. Верхоянскайтан уонтан тахсар оҕо кэлбитэ. Билигин Сосновый Борга олоробут. Сосновый Борга ЕГЭ-ҕа бэлэмнэммиппит, манна бэлэмнэммиппит. Тус хоту сиртэн барыта сүүсчэкэ оҕо кыттар, кинилэр сырыыларын-айаннарын ороскуота барыта дьиэ кэргэн суотугар. Эдьигээн улууһуттан алтыа буолан кэлбиттэр, кинилэртэн биир оҕо айанын төлөбүрүн үөрэх министерствота уйуммут, онтон сорохтор уон үстүү тыһыынчаҕа самолетунан кэлбиттэр, икки оҕо массыынанан айаннаабыт. Урукку өттүгэр оройуон бэйэтэ төлүүр этэ. Ону быйыл буолна быйыл оройуон өттүттэн суох. Ону инникитин район администрацията маннык оҕолорго бу поддержка одаренных учеников диэн учащихся диэҥҥэ программанан көрөн үбүлээри үбүлүүрэ эбитэ буоллар. Предметтэринэн олимпиада уонна кэлим экзамен бастыҥ түмүгэ киин үрдүк үөрэххэ тус сыалаах миэстэҕэ киириини мэктиэлииллэр. Онон бу күннэргэ оҕолорго эппиэттээх кэм үүнэн, бүгүн сорудаҕы математикаҕа уонна биологияҕа суруйдулар. Онтон ким ордук бэлэмнээҕэ уон бэһис чыһыылаҕа биллиэҕэ. Екатерина Мосова, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Бүгүҥҥү сонуммут маннык салгын учуолу таһаарыны көрүн.